Kariire okwo bandamukize. Hati se akasente ako. Ako akasente ko waba wa wa nomanya n'okugyenda ojwaire enjwara egyo akasente ko tikariho. Kandi hati muzeeyi niiwe watandika. Toroona nk'akakohe nangwa okakarabyaho okaheza okagyenda okahika okomwe. Maama akatengye niiwe nkaine ebishi waaba ki? Iwe noogira ngu naagwire eiraro beitu obu naanye nandeba eki oraagamba. Naanye ningira ngu nonda. Kandi ekyo nakyo kituteeza enduuru. Kwatira ekahe ka kandi mbwenu aha tokukireeba. Reero nyowe nkwate esente zangye nzikuheereze ogyende weena ori aho eh? Manya hariho obu okwesigiramu niiwe oma eh, reka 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 reka. Hati kwata enshaho yaawe. Hati ogira ngu hati tinaaba maama w'omwoki. Aha, tokukireeba hati egyo omanyi tokugira ngu naayanga enjwara. Egyo enjwara ei oragume waajwara iwe ogume ojwarire nk'aha ojwarire nyowe. Kwonka eby'okuza kugyenda ojwariire abandi ebyo tinkubyenda ebyo. Tokukireeba ngu kiraba gye. Hati hakaba hatsigaire emitwaro etaano baransi. Ohuriire? Isho kwata. Egyo n'eyabaire egyo ni baransi y'omwana. Then nonda eza reka tureebe. Transport. Ezo zimuheereze. Waahurira naanye nka ezo zikore ki? Zaaba zi emitwaro etaano n'eyaabaire etsigaire ezo zimanye. Omutwaro n'ogwa transport, emitwaro ebiri ogimpere akishiki kangye. Kandamukize. Bye. Kare kare. Nk'okuza kugyenda, kuza kugyenda. Eh! Iwe mukyara! Akakwahe karagara. Akakwahe karagara mukyara. Akakwahe karagara. Isha mwe mbwenu hati ebi nebi. Bona. Kare. Kwonka hati mbwenu eh? Hati nikireebeka ogu omukazi takuza kuhika na ishomero. Takubaasa. Musha ati ngira ngu yaza ishomero nagira nti agyenda ajwaire akakwahe yagara. Eh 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 eh. Mbwenu nibatiina kugyenda besibire obukohe eh? Tibakwenda bagyende Kare ndaareeba. Yateekire ebijanjaaro yaaba akagiiko kanyanya kiija ninye mukuru nikukuramutsya orara otashi Nyowe tinyine nshonga. okabura eshi mwana we Ashika tokumara ku nagiire omu kuprosesinga ebintu byangye. ebishi mwana we byahikahe Manya kibarikire. Nahi nkugambira. Nogira ngu ninza kuraara aha. Otyo. Ku orakyerererweyo, nkyekare omu kasheeshe swi ninki. Mbwenu waizire kunsiibura? Waaza Qatar, waaza Dubai, waaza nkahi? Nyowe ninza kuza oku, ninza nyowe oku omusize nanka tinkuzayo. Ninza kuza America. Nkabihindura kare. Beitu mwana we. Hapana irooko oze kukora sente mwana maawe. Oze kukora sente. Hati shi ka bizinesi kaawe kari aku obaire nooraninga hati n'okukagira n'okubigira ota? Ka bizinesi, ka bizinesi nyowe ebintu nkabiguza mbwenu hati nibyo binyambire okugira ngu nfune. Okikozire ota abandi ka nibabiiba bakarugiramu n'aho? Kwonka mbwenu nanye nanye ebi nanyenda kusiga nakugambira. Otyo. Ezi enshonga zigumire. Nshonga ki ezo? Kwonka kandi twine okuzigumisiririza. Hati noomanya ogu oriya omukazi nanka tokumanya eki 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 naabaire ni. Kya girlfriend? Ogu nanka oba ni Kisa? Kisa, Kisa. Kikwate n'ekihama. N'ekihama kyangye. Toranzire ngu akashwerwa aha rwankunyunyu? Akashwerwa kwonka obu yaashwerwa manya akagyenda n'enda yangye. Ori serious? Ii. Rwankunyunya nakimanya shi? Tinkumanya. Mu- na- N'omukazi nakimanya ngu aka aine enda yawe? Omukazi nakima akagyenda nakimanya. Eh. Hiine ahu yansha ahu yambugaine Eh. yaaza aho yantekyereza nyowe namugira ngu obu eby'okutaasya tinkabiire titukabiine sente. Eh. Ii. So mbwenu omwana oriya mu- o- ou yazaarire owa Rwankunyunya n'owaitu? Tokukire kukikutusha beitu. Nankareba ekyana ekyo nayebuuza. Beitu okora Nti amaisho. Rwankunyunya n'oburifu bwe n'oku ayingana. Nazaara ata ekibebi nka kiri? Eki kyona kikuriire kimwe haza? Beitu Weza nkakireeba. nkareeba omwana n'amagyezi naashusha nyowe ishenkazi. Weza weza. Eh. So mbwenu nibyo ebyo. Aha, wagira ngu kwonka Mbwenu- n'ekihama. Ee, n'ekihama. Eky'amaani munonga n'obu ebyo byona naabikugambira, ririya n'eshagama yaitu. Mbwenu oba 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 ndiba ntiizire noomanya abarikuza omu zahera bo mbwenu you never know, Ebyo byona tokaamanya. nitubishazamu kwonka mbwenu kare. Niinyenda ngu ogume oreebe ogu omwishiki waitu, omwishiki wangye na naiwe, niiwe shwenkazi niiwe oriize kurya ente. Eby'aheeru ninza kukushabira Mukama akurinde, kwonka oku waagamba eby'ensi tokaamanya. So mbwenu nibyo ebyo naanye naakusiibura haako. Kare Mukama akwebembere. Haza nyabura we. Bwadoora nibuhinduka aha simu ebiro ebi, ekora hike ei waakora. Bwadoora mbe ndi aho ndeebe bwa sapurayizi, then bugwe aha simu yangye. Ogume ogire oti otambikeho n'omwana ninguma ntoroke nze aha ishomero mureebeho. Kandi iwe ninkumanya. Kwonka shi obwo ogyenda toreka nkahiisa? Okagyenda wagira ku waata omunda? Reka ngyende bw'enyonyi tinka takisi. Nkahurira ngu enyonyi ngu n'akamere niko akarimu n'akacaayi. Nyowe reka ngyende. Mbwenu ogyende gye. Kare bye. Yego yego. Mukama akwebembere. Kare. Eha reero mbwenu yaakugitemba enyonyi mwine muzeeyi. Abamwe nkahurira nkahurira ngu ratunamu omurundi gw'okubanza ekamwetoroza yamwetoroza ngu yagarura balance. Kanyesige niiwe teera kukora ebyo. Bashaija mwe yaagyenda n'omwojo we naareka bakasa kwonka tiihano muka Rwankunyonyo omwana waine n'owaitu. Mbwenu eki ninkukikuuma nikikunda kanosha naanye eby'okukuuma ebihamati ninza kugyezaho ndeebe bashaija mwe. Hati ku namuhikeho mugambire ki? Ahabw'okuba hati nyowe eki naareeba nikweyiya naanye nkatandika kurya aha sente Baruwa nkunini akafuna sente tinkubaasa kufa n'ekihama eki sha nyine kukiriiramu naanye. Hey! Abarwakunyoni. Ori okwe shi? Eh, ndi kunuya. Twakwakira. Eh, nanye nakushemererwa. Wasiiba ota nyabo? Nasiiba gye shaniiwe. Ndi aho. Kwonka shi ka ntakumanya gye. Ah, nooza kuumanya otakafayo. Tindi wahare haza nangwa. Ori owa haihi? Eh, nooza kuumanya. Akatebe. Akatebe? Eh. Noobaasa kushutama shutama aha. Akatoora nkuheereze ako. Hati okureba ku waagamba nk'omukazi w'amashiba nonshutamisa ahansi. Ndi omuntu mukuru haza. Ndi omuntu mukuru. Nakuheereza akatebe. Kashuma nare waguma nondeeba otyo ondeeba washusha nk'otanfaho. Nigahi shi nyabo? Ndi aho. Kiije buhooro buhooro gye. Nigahi shi? Muraara muta? Bararaara ata? Omwishiki ogwo araara ata? Hati nyowe nibanyeta Kemi. Haza tikugira ngu naagurukaho naija, eka egi ningimanya. Nyowe ninkomooka obuseeri omu ba Kagiiko. Ndi munyaanya Kagiiko ku ndigaharagaraho. Ndi munyaanya Kagiiko mbwenu naija kubareebaho. Nangwa na ninduga okwo omu tawuni ngira nti aa kandi aba abantu aba ka nimbamanya. So nyija kubakuraho ndeebe naaba omwishiki ogwo ariyo. Omwishiki ariyo kwonka woresibwe kureeba omwishiki woresibwe ki? Ky'amaani Nyizire ky'enki kubakuraho ekyakuresire? n'okureeba aha mwishiki ogwo. Nomureeba nkoha? Wagira ngu nimureeba nkoha? Nomureeba Ekyo shi nkoha? eshagama yaitu? Ogwo Eshagama t'omwana yaanyu waitu, eta? t'omwana Reka wa reka reka munyaanyazi. reka. Zanya otakaazinkuuraho. Nobaasa kuba nokuzaara otakazaara Otakankuuraho gurya ewa. Reka reka Eh, wambinga. reka reka tansisira Wambinga. n'amagara oko Nombinga ngu ntareeba omwana waitu, n'omwana waitu, n'omwana wa Kagiiko, t'omwana wa Rwakunyoni. Ninkimanya. Ninkimanya. Nyabo, nimwe Kandi mutamba kandi muzunzya engambo. nkugambire Iwe. nyowe, waguma nomanyiira ninza kuronda Rwankunyonyo, ninza kumugambira story yoona, mugambire nti n'omwana woine tiweye. Reka tugambe nk'abakazi. Reka tugambe nk'abakazi. Kigarukemu ekyo. Kigarukemu tinahurira. Tugambe nk'abakazi. Eh, hati okureka watiisa. Akweshendereza. Eh, hati watiisa rugayo tukekira mukazi. Hati tinkwija, ninyowe tindi mubi haza. Tindi mubi. Tinkwija kukuteganisa. Nyowe niinyenda twikirizane, otandike kundeeberera gye ahakuba okaba gye nyowe tokubaasa kuba gye nkaza oku naanye nkaza kuyaayana nkashemera. Waaba nooyenda nkikuume gye ekintu ekyo, oine kundeeba gye nk'omuntu. Akasente of course nokimanya twena igana hati tokugimanya. Banza ondebere njwire ebicwekire amaraka. Akasente nomanya ngu tikizibu kyangye mbwenu nyine sente z'okugamba akasente aku oraabe Eh, nooyenda. Ndeebe mazima oku nkubaasa kukuheereza buri nkuheereze. kwezi tinkwenda kwetorora barakanshanga aha nkashiisha ebintu buri kwezi ekyataano aha simu yangye. Nimukunda kusharura ahi mutahingira. Nonda kunyenyikana. Emitwaro ataano buri kwezi. Buri kwezi Ninkora ogu omu banka shi? Okashwerwa omugaiga hati eki otakureeba Ashi kune nashwerwa omugaiga nkashwerwa omugaiga nkashwerwa omugaiga. Hati mbwenu kare. Iwe Kagiiko kazamuremire kayandekire nyina enda akakwata omuhanda akaburaho bakafa oba akaza nkahe Reero otyo okaza kusiba Ati orimu rwakunywa noyenda emyenda. kwija kusharura Otyo okaza otahingire. kusiba rwakunywa Reka reka emyenda. reka reka Eh? reka reka. Kare nasharura ahi ntahingire kare. Osiibe gye nyabo. Tukwe. Kandi hati mbanze nyije kika oriyo noyekyanga-kyanga. Iwe nokunda kunyiga mangu. Manya hati niiwe okaza okabishiisha Aho nakugira. wanyiga mangu ori omukazi mutaahi wangye kwonka Yee. akasente ako ni kaingi. Ni kaingi nkahi? Ni kaingi tindakabaasa. Oyeyiiye nk'omukazi nyowe Hati nagyenda. nobanza banza oije ogaruke. Oyeyiiye nk'omukazi Kare nyowe kare kare nagyenda. turi mitwaro abiri mitwaro abiri. Abiri. Eh, mitwaro abiri. Yo nomanya Mitwaro okufa abiri n'ekihama ekyo? Nomanya pressure ei ndarwara Kwonka ahabw'ekihama nyowe ekyo? kanafunire enda ameezi mwenda mukaba nimumpa ki? Kandi tukuha ki? Iwe shaaha Munyaanya ekyo okwo akampa ki? otaragumisiriize munyaanyazi. Bishop byona oriyo noobuuza? Hati Ah, nkubuuze. nimwe kana Nyabo, hapana hapana ekyo hapana ekihama kyarenga. nikiza Ah, kundwaza nyabo nyabo. pressure kukikuuma obwire buraingwa. Agiraho Reka iwaako. ngyende nkiraraase. Banza ogaruke banza Kandi hati ogaruke. ngaruke ki? Ngaruke ki? Kare niikiriza. Waziikiriza? Nooza kuzitaho? Naziikiriza. Hati tinkwenda eby'okubanjabanja. Reka nzitone gye eshaaha. Aha, hati nyenda otandike kundeeberera erizooba n'ebiro bingahi? Buri biro ebi byaguma byahika, ta! Ndeebe ka message. Kare Tinga namanze kukuterera. Eh, toragaruka nkuterere. Bwawe. Ndede message ngizi yagenda. Eh, Wagireba? ya. Akareba. Kyabe kyamatswa zupu shwe. Utakanshenyera amaka nyabura we. Nazipinga. Utanshenyera amaka. Agira obusinge. Ori omukyaro nkunyonyo kawankyera wanshanga ndikwinganiza obwenda bwangye. Aho mbwenu saasire kugira ngu naija ntagambire kwonka naninkwenda haine ekikukwendera ekikukwendera omukazi nkuru mutahi wangye obundi okanyamba. Nenki obwire kanoise kubi mwana okabura okagwa omu sente wanyebwa. Muhara kuriya niiwe na sente iwe hati nfunire ekizibu noreeba ogwo omwana muhara wangye. Ori omwishiki Eh, ori omwishiki omu wangye. second row. Eh, Nimureba. wangye. Hati ekizibu eki yaabaire rema nkashwerwa nyina enda nka ntakakugamba ekintu ekyo nkashwerwa nyina enda yeeye ahabw'okuba mukama w'enda akaba ari omworo weena ari aho kandi Tari runkunyonyo Gyenza abakazi ka nimugwisa amahano. Banza ohuname. Hati naija ngu ompe amagyezi. Amagyezi ki? Hati amagyezi agu naija ngu ompe, oraba oriyo otakukimanya. Obwo atakukimanya, munyaanya wa Kagiiko, oba Kagiiko nomumanya, niwe mukama w'enda. Niwe yaaba ari mukama w'enda, niwe mukama w'omwana, mbwenu niwe taata w'omwana wangye. Kwonka akaija naagisiba rwankunyonyo kugira ngu we akaine akasente kandi arikwija omuka. Kandi nkaba ntakabaasa kuzaarira omwana wangye. Ota omwana akahita akuza omu siniya mazima Hati niwa mukazi we. niija ngu onjajinge Yesu. ninga niija ngu ompereze amagezi. Kare ngambira mbwenu nk'ekyo Hati nokigamba ota? omukazi akaija ogwo arikuzaarwa na Kagiiko arikungira ngu nayenda amuheereze esente buri kwezi. Buri kwezi nayongyeraho, buri Ezaki? kwezi nayongyeraho. Ngu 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 ansherekyere ekihama. Ngu rwanku niyo natakimanya. Naguma nashabiriza sente emitwaro ataano ataano buri Buri kwezi. kwezi. Abakazi nitugwisa eihano. Kwonka shi iwe kuza kumuha ezo sente zoona ngu obwe niki? Manya arikwenda ngu ansherekyere ekihama naguma nanthreateninga ati. Mbwenu shi n'okukibika kuhitsya ryari? N'okufa nakyo n'okukibika kuhitsya ryari? Omwana ariyo naakura bwizire busheeshire bwizire. Hoona ku eri buri kwezi buri kwezi buri kwezi reero kuhitsya ryari? Ogwo omukazi otongyera kumuha sente. Kwata rwankunyonyo omugambire amazima. Okuba ori okagamba amazima. Gagambe! Amazima tigakukwita. Mbwenu shi n'okubika ekibi kuhitsya ryari? Mugambire amazima nti ogwo omwishiki tari waawe. Rwankunyonyo mugambire. Baana mwe, Rwankunyonyo nanyita. Mugambire taraakwite. Ekiijiro kyemera. Amaka Wakireeba? nigafa, amaka nigaza kufa. Mpaka n'omukazi oriya nawe naaza kumara areebe esente zaamara kuhwaho amugambire. Kandi kugira kiruge aheeru n'obu oba ari okyegambiriire. Hati Nangwa eki wagamba rundi izooba n'amazima. rimwe oshemereirwe Eki gye. wagamba n'amazima. Ninza kwekaza ningambira Rwankunyonyo nimugambira amazima. Mugambire. Ninza mugambira. Hakiri waari omwegambire. Kangyende ninza kuronda oku ndakugambira. Bambeeka wareeba. Kyari. Mpora mpora. Kare. Ego. Washanga haine ebi ndikukora hanu kamalirize. Kare. Eh, eh, abakazi baine ebihama. Omwana yahitsya emyaka 16 ari omu siniya ya kabiri. Nozaara ota omwana ohunama? Precious! Wangi mami. Banza oije ture. Shuka ori aha bigyere n'eki. Toine siripa? Siripa zangye zicwekire. Hati banza oze kundetera amaizi g'okunywa. Kundetera amaizi g'okunywa. Abakunu muriyo shi? Agaruka ogu mukazi nawe. Reka amaizi g'okunywa. Wasiiba ota nyabo? Nasiiba gye wasiiba. Eh, omwishiki. Ije, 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 Barakureeba otandamukiza omwana nofa ki n'omwana wangye. Eh. Nonzibira kuramutsya Aye, omwana? Reka, reka, reka. Nomuramutsya munonga nomumanya munonga. Mukazi we wanye bwa. Reka, reka, Ninga reka, nohura. Kukora eky'okukura noyenda kukora. Eh. Kakumanyirira omwana. Nikyo yangiire n'okukora n'okuhikiiriza endagaano yangye naiwe. Ebi naaragaine naiwe byona oka- oka- Okaragaana ki? tobirigireho tindinzire tinahitsya emyezi ebiri ntiine eki naareebire. Kandi torafunire orutookye? Manya nkafuna orutookye shi nkafuna orutookye tokubimanya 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 hati mbwenu reka reka mbyabye reka mbyabye reka mbyabye. Kora eky'okuhurira nooyenda. Iwe nyabo Hati mbwenu kwenyine nonda ensi yoona emanye buri kimwe tikwe? Yayenda ekimanye yayenda ekireke. Yayenda ekimanye? Iroko iroko ntwarire gye simu. Iwe mwana we ijo ndamusya ndi Iroko wawe. iroko iroko gyenda. Ijo ndamusya ndi ishenkazi yawe. Haza nka ishenkazi. Ee, nkyenda omwana amanye. Ishenkazi w'omushuma. W'omushuma kai? Makuru. W'omushuma kai? Ndebire n'eka yanyu. De. Okabwa orebire n'eka Omwana n'owangye, niinye namwezaarire. Eh? Niiwe wamwezaarire. Eh, Hati reka hati eri izooba, reka eri izooba ensi yoona ekimanye, ekimanye ngu omwana woine n'owaitu, n'eshagama y'abahweju. Tokuza kutubuzabuza, okaza kuza okaza kubiiha omushaija. Omwana Re, wangye akaza Obuyayi akaba- bwanyu nogyenda oze okwe, nukwo abakazi nigwo gwanyu, oze okwe ote ote ogu n'omwana waawe, okize okwe ote ogu, kandi hati DNA eizire. Hee, neebasyayo obuyayi bwanyu Oba n'obushuma, ekikayo, oba tekikayo, neebasyayo. omwana n'owoha. Nowoha? Omwana ninye kugaba Omwa omwana. eh, n'owaitu. Ninye kugaba omwana. Eh, n'owaitu. Omwana n'owangye. Hapana Kandi ogwo bambe. omwana ishe Hapana, nigwa omwana ishe ni kagiiko. Aza nka kagiiko. Omwana n'owaitu. Omwana n'owaitu kandi erizo ningyenda nawe. Oba togambe byona. Erizo ningyenda nawe. Ah ah. N'owaitu. Nondigira omu maka Otamanyiire ngarugemu agoha. Nondigira omu maka Naga rwankunyonyo ou wasibireho omwana. Amaka gangye. Amaka gangye. Oryo. Ata watarigira ni kasho. No, eh, eh. Hati iwe kakazi we, iwe kakazi onoma obukazi bugufu okamanyira okweriisa akarungu. Onyoreke onyoreke ki? Mbwenu nkwataho nyowe nonkora ki? Iwe nonkora ki? Omwana tuweye, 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 tuweye omwana n'owaitu. Omwana n'owaitu. Fere fere. Mugambe, gambira abandi. Mugambire byona. Mugambire. Eh, mugambire byona byona mugambire amazima. Agamba amazima. Habw'enki nakufera? Mwami wangye murungi. Waku nayenda kwemerera akakugira. Niki kihwa ekyokurwanisa niki? Ngu Precious ti waawe. Eki? Precious ti waawe. Reeba aha maisho reebe reeba reeba. Weza Precious ti waawe. Eh? Ati ekyo nikyo oriyo noyenda kumuteera? Nikyo ekyo kyenyine. Tinkukunda bukazi bw'orugambo nyowe kugira nibuzunga nibuza oku n'oku. Mbwenu mwabura eky'okukora mwaza aho engambo zitike. Mwami nomanya ngu tinkunda omuntu kunchankaranya. Omukora obuyayi ngu obukazi bw'orugambo. Yayaza kumara hewe. N'enki iwe? Nikibiha kuza kushiisha amaka g'abantu? Ogwo omwana tiweye, tiwaawe, tiwaawe bakakubiiha mushaija we. Oha? Ogwo okakubiiha ogwe. N'oha? Abikutebeze byona. Omwana ou wakugamba nomanyisa ki? Nabimanya. Nagamba Precious ngu tiwaawe, ngu timwana waawe. Ekyo nikyo kyaba nikibarwanisa. Nikyo kyaba nikibateganisa. Reero kiba nikyo kyakureeta kikakuha Eh, nibakufera bata? Sorry, Bakufera bata? wiza Hati hariho ebintu ebi nkuba niinyenda ngu twikirizane. Tihaine eki ntakumanya, byona ebyabaireho nkabibona kwonka nyowe naakora ki? Naabyehunamira. Ohuriire? Precious nkakimanya ngu ti mwana wangye. Ohurire? Hati ntuura ntegyereize orareete kugira ngu omwana ogu. Mbwenu waza nkye y'egyo enshonga egyo ogire gye. Hati Omwana nibwo otatuntwara. niikiriza erizooba Iwe ngu abakazi otatuntwara. nimuroga. Ah, ah. Reeba Nibyo. bakaruroga narwo Iwe huumura, baruhunzya rwona. Precious nkakimanya ngu ti mwana wangye, kwonka nyowe nasharamu nakora ki? Eh. Nasharamu namworora Kwonka nk'abandi eiroko baana. ni ribi. Wareeba? Eiroko Iwe ni okwire ribi. okwo twa. Eh. Mbwenu okaikiriza omwana atari waawe sitaane we. Reka mukyara reka reka huumura. Iroko! Reeba n'orushaija bakaruroga kare Wakoza omu maka gaawe oshutame, Nirwikiriza abaana batari barwo. Oreke kuza kushushanisa n'abandi. Hati egyo enshonga niyo mwana mufe. Otakukimanya ngu Precious n'omwana waitu. Hati ekyo nikiza ngu n'omwana wangye kandi tihaine ondiijo arimubuuza. Ohuriire? Kwonka nyowe ebyabaireho byona nkakora ki? Nkabimanya. Haza mukyara ebyabaireho byona nkakora ki? Nkabimanya mwana. Ona amazima mwana. Okamanya kare ngu Precious ti waitu wahunama. Nkakimanya buzima nahunama. Kwonka mwami niiwe toyanguhire. Aa togira ngu tinyanguhire. N'omutima Ebi gahangare. hariho ebintu eby'okusharamu okareeba bikeereeta mbwenu ebyo Bishobora kugamba. nibabyereeta. Wareeba? Kandi tutwire nabo. Hati mbwenu okaba Ahabw'okuba nooyenda wakimanyire ahabw'enki otarangambiire. okaba nooyenda ngu omwana ahi naagiire kukyebereza nyowe nkagyenda naakora ebi naamanya naakyebeza naashanga omwana ti waitu. Okaba nooyenda ngu nkugire ngu omwana ti wangye ogyende? Omwana esente ezi mbaire naamutairemu nkahunama. Reka tugume n'omwana waitu Ah, mwami tumworore nyawe amagara gangye Ruhangana. Tinkagumamu. Enki? Waaba oine omushaija arikukunama atakamanya ekyama nk'ekyo akahunama, Eh. akabura kugamba, akaguma naakureebera okwo naakukiiniika. Mukyara Naaremwa. nyowe nkahunamira ekihama eki Ngaaha naamanyire. mwami apana apana ebyo tinki Naremwa. Kandi no. Yo mami. Mami. Why? Mane sha zagenda tugende. Mami waba. Iwe nokunda kugyenda munonga. Mama tukuze. Nkubuze. Ahi tukuza nuhamanya ninga tukuhamanya. Nimpamanya. Nituza nkahi? Nituza omuka. Tuza owa muzeeyi. Orikunzaara. Ogwo naba ari shozaara. Then ogyenda oti? Kiine enshonga. Nooza owa shozaara otiiya? Niiwe tokureba ngu naabonera? Atakureebaga ndikwenda nti asiime amanye ngu aine omukaamwana. Noogyenda oti? Hindura engoye niiwe ogye otikugyenda n'ebigoye ebyo. Hati noyenda mpindure? Mpindure? Orimu nooza owa shozaara orimu nooza Hati emirembe eka eri eya kare this dot com. Mbwenu waasharamu ngu ogyende oti? Tokahindura nakakye. Hapana. Kare. Kyaba nikyo waasharamu. Kandi nikyo naasharamu nyowe reka gume okunde ebintu by'okuyombayomba. Otukora ki? Nkunde ebintu by'okuyombayomba omushaija wangye. Reero nooza owa shozaara ojwaire ebintu ebi kweri mazima. Ngyende nta mwana. It's okay. Ndakunda ndakwekundira. Kyaba nikyo waasharamu. Nkunde nk'okundi. Kagiiko. Reka tugyende mushaho. Kamara kakwetereza. Eh, niteta kundi. Leta ebibuzo bya motoka. Eh, Bakara. Kandi hati mbwenu Ruhanga wangye, hoona nyowe ebyangye nka bya hati ebi n'enki? Enyigi zangye zo kwonka kandi rwankumya onu naareeba ezangye akazihwaireho. Niteekaho oihaho nimbyekorera, nimbyekorera. Mzee, Eh, eh. twiza. Mwabashe natabasika nabashemererwa iwe holu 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 ogundi eh bantu mwe mwiza bantu ndamushugiwe holu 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 otikize mushokana mukizi bwana we Ah, okamwa Oguri mukamwana wawe. mukamwana shogo nankwata omunda Ah, eh timokora muramusi. ngari kakwata uramusiya nubuhoro horo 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 kurungi Ah, kamba bijyana Kala mzee. Mzee orije. reba turusaba Kajiko. tora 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 nabashemererwa Doko akira mzee. eh eh Eh, eh. Lesha mbere ryetu. embeera embeera nukweri ekyo kigira kitawo kibambukawo nkinga Eh. kyanga Oruje mzee nza kuteka orusi. oza kuteeraho orusiya eh abo reba da kutaho kibambuka Kyarenga, nkwasaho kyarenga. nteraho eh Nza kuteka orusi mzee. Noza kunteeraho otya toragiire okwo okagara okaburirayo. Kandi muzeeyi ka niija eriizooba. Eh. Tiwandeeba? Ah. Kandi niija gye. Bwija gye. Niija na Kagiiko nawe atuura okwo nawe Eh, nanteganisa. Naabashemererwa omwiza n'erwigi n'enyongore. Mwana we, Sokoto. Waaki muzeeyi? Obayo? Tinyine nshonga. Ka waabuzire obuyaga kaniira. Obwire ntuurayo. Obwire otuurayo. Na Kagiiko muto wangye ka namwiha hanuya. Nimureeberera gye. Nyowe ku mpikize obwire naafunayo omukyara. Mbwenu emirimo akagyega? Naakorera kimwe. Muzeeyi nkeega. Okeega? Munonga. Hati nookora? Munonga. Mbwenu hati waaza kureeta edirisa, reero waakureeta orwigi. Da, da, barwakuteeka. Nibyo ebyo naayenda ngu imwe mukireebe. Hati mbwenu naayenda ngu imwe hati mbwenu niiwe waaza kureeta hati mbwenu musige mwandeetera orwigi orw'ekyoma. Ebiro ebi eh, Aba, Kajiko nakora kwonka Nabyo yanzire arwanje. kubugamba muzeeyi tubanza kubugaba twarwoheriize kare. Ondeetere orw'ekyoma. Reero mbwenu hati abantu boona nibaraara omu nyigi z'ebyoma. Ah, ekyo ekyo kireke. Eh, naanye mundeetere orw'ebyoma munteeremu ebirahuri mwareeba. Obu niza na Kajiiko, Eh. nkiza n'omukazi Ekintu wangye. nituza kukikora muzeeyi. Wiza n'omukazi waawe. Uyu- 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 Kashika namwesire munywani waawe. Otokumuramutsya. Ah, ogu ni- Kanamuramusa. Kutangambira simu Numu- numu- nu- eh, nu- Ogu ni mukamwana wawe n'omukazi wangye. Mukasokoto ogu ti wangye. Rero sokoto nashwera ogu. Ah, Ashimwe ntokumureeba. Reka kandi bi ogu ni n'omukazi wawe. Abashaija Nga sokoto ngaha niwe ngambira gye reka kunkangara omutima muramusye gye ngire ngu hati mbwenu hati Muramusye n'omukamwana wawe n'omukamwana wawe muramusye gye. Niwe ogu. Wezi iwe ori muka mutabani wangye. Ni bebi wawe tokukireeba ozaire okamuzaara akakuzaara kandi ku ari muka mwana wawe ngu ni muka mwana wangye ni muka ona siwe hariho ebintu akyenga shukuuta. N'omukyara wangye. N'omukyara Kandi omukyara wangye nari muka mwana we. Ninkyetegyereza kwonka manya yaanaza kwija hari muka mwana. Reero ati tiwamugambira ngu nooza owa sho? Kasi ka naamugambira. Woza tiyakugambira iwe ngu nooza kureeba sho zaara? Bangambira muzeeyi. Bakugambira? Waaba nookimanya ngu noija kundeeba? Tutwire tukipuraninzire kuruga kare. Kumara obwire Kare mungambire oku mwija. Mbwenu mwija muta? Mwija mwekoriire. Kare nindeeba akashaho ku mwareeta ka ni kakye, ka ntakureeba nshaho mpango harimu ebintu nk'abaizire kutaayaaya harimu aha nimuhingura, nimwija owangye, nimwija mwija muta sukuutu katiine eki mwareeta. Muzeeyi ebintu ebintu tukabitereezamu. Ebintu byona ebingi biri omu motoka. Ekitareta n'embuzi. Nka buriijo terera Paulo areete empaya nungi tugisharira. Tugisharira. Kandi mukamwana tutari aha. Mukamwana ayi. Eh, tukoze. Mukamwana ngaha ari ori ori mukamwana ijo garuka ndamusya obundi omurundi. Ona shi mukamwana ndamusya no. Eh, eh, ndam Ntondamusye kare kwata aha kitondamusya otansiiga obukamwana ni buhooro buhooro ona shi tohika aha nsho kandamusya ni buhooro. Hika aha nshonda eh haa notiinaho maama. Reka ntakuhenda garuka aha ntebe oshutame. Shokooto banza oije tureebe. Tugayo shokooto. Omukazi ashwerwa ninga nahingura? Hati ahabwaki? Ni mukamwana niwe washwera? Yaafa omutama Manya iwe okiri omu murembe ogwa kare. Omurembe ki ka ataajwara tokora ngu yaija ajwaire busha? Ajwaire busha? Ajwaire busha enkunamyo perepere. Aho obu yakworobezamu. Omu biringo ebi aine, ebi bikusingayo oburingwa. Yaafa omutama nayo. Yakworobezamu. Namugira ngu andamusye takumanya n'okuteeka amaju. Takumanya ebyo niiwe namanya ebya WhatsApp. Ngure smartphone abakusheesha ebya WhatsApp. Noona naaza kugoya oburo mburye? Naaza kungoyera ogwo? Kwonka timanya namanya kugoya. Tokakimubuurize? Naaza kukimubuuza. Mbwenu shi hati iwe nk'okuba ori orya naakuteekyera iwe noorya gye oshemererwa? Nindya ebyo ebyo mbwenu nkore ki? Mbwenu shi ahabw'okuki otamugambira nangwa akarondayo akenda tokumugurira myenda mazima gwashoka Emyenda eijwire. Haza tiwashwaza nyowe washwaza we. Ahabw'enki otamugurira akateeteeya ninga akateekamu akasuuti? Tokimanya ngu ndi omunyankore noija owashozaara ojujwire oti? Taata omu ngoye ezi aine zoona ezi nizo ningwa. Then iwe wamwikiza yagyenda. Mbwenu waana nkore ki? Webare eki wakora. Kare. Niiwe wandemiire oti nyine omukaamwana, oti nyine omukaamwana. Ti naamureeta. Hati niiwe washwaza we. Otagira ngu niinye naashwara. Kwonka tokora ngu ajwaire busha. Reero abara, reero otakaagambira abantu reero ngu mbwenu ngu mwana omurugo owangye tinkaaza kukweterana omuntu nti nyete nangwa na mukuru wangye ndi n'eisho nti omwete nti ija oreebe omukaamwana hati ogwo murabye. Hati shi ari ata shi? Okubonera ku aboneire webare. Webare, webare kushwera oshwire gye, kwonka mbwenu. Mbwenu mureke? Otamureka. Aine okushwerera omu tawuni. Kuri otiiya, buuza mukaamwana waawe, omubuuze eby'okuteeka. Erizooba, erizooba nabwe abe niwe yaagoya n'oburo. Angoyere oburo? Ogwo ogwo? Abugoye ogwo? Gira ngu mbe ninye namugoyera oburo arye reero obwo angoyera oburo namanya kubugoya obundi ku yatangoyire obwa WhatsApp reka tugyende reka tugambe nawe. Iwe ah mukamwana weza mbwenu banza oyimuke ogaruke hariya weza garuka aha nkubuuze garuka aha nkubuuze ayayaya ngaha mukamwana gira oti tekugura aha wawayetwara nositama ota okuguru nibakuteeka shana wateganisibwa entebe tinakuhaka nkuha akakyeko obe nikwo wasitamaho Hapana mzee. Hapana mzee. Ndi fine. Ori oha? Ndi fine aha. Nibakweta fine aha? Ah ah. Eh. Ndi gye, ndi gye. Nibakweta ori gye? Ah ah amazina gawe shi ori oha? Nka mwana amazina ori oha? Kisa. Ori Kisi? Kisa dia. Kisi dia? Yeah. Eh. Shokote wareeta. Mbwenu hati obwo ninza kuba ninkweta Kisi dia nigo amazina ga mukamwana. Kisi dia. Hati Kisi dia. Weza hariho eki nanyenda nkubuuze. Niinye shozaara tariho ondiijo. Noomanya kugoya akaro? Titukureeta abakugoya muzeeyi. Nimureeta abokugoya? Nimubi. Nitupangisa abantu. Mbwenu titukupangisa abantu bokugoya. Kwonka iwe tokubaasa kugoya. Nimupangisa abantu bokugoya. Mbwenu bwo noomanya kusha oburo? Nabwo nitupangisa abokusa oburo. Nikyetengyesa ngu mbe niinye naasa oburo, mbe niinye naagoya. Nitupangisa abantu. Mbwenu shi nyowe ka ndye oburo bwonka nooza kumpeereza ki? Nitukureeta aba catering mzee. Ee nimureeta aba catering maama nibanteekyera. Kwonka iwe tokaabaasa kungoyera akaro nkakarya? Mbwenu shi noomanya kucwa oburo noomanya kwera? Kwera oburo kucwa oburo Mzee ebyo byona nibabikora. Ebyo byona nibabikora? Yeah. Baahi bakaamwana? Eh. Nitupangisa abantu nibabikora mzee. Sokoto. Nimupangisa ab'okungoyera? Nakubyega. Eh, nakubyega. Eh, nokubyega ongoyere. Ninza kugyeza. Naza kubyega mzee haine na n'ebyabaire Takuhoma eibumba omu kanwa. Aka nako niko kakuza kugyenda kati kakaza kuba kuzaaho. Akafeera okwo omutima mukagyenda mukafa. Hurikiza to. Ningira niiwe orikwozya emyenda. Ningira niiwe orikumwogyeza. Ebi abaire nabikora. Nabikora. Hati hurikiza niiwe ogume obikorere okwo. Ku arayende kwozya empare akuhereze, yayenda kwozya sikaati akuhereze, yayenda kwozya emyenda anyanyanyanyanyanya. Sokoto. Mwiroko mugarukeyo. Murahuke. Nimuza mwiroko mugarukeyo. Nanye mwashanga ndiyo ninza kweshera. Mwiroko. Kandi eby'orwigi shi tubukoreho ryari? Ai orwigi murureke. Kashi kashi ebi twareeta omu motoka. Ebi mwareeta omu motoka bigarukeyo. Eh, mwiroko. Eh, mwiroko ndab eh, kangume nk'oku mbiire enu. Ebyo nobimanya. Mwebare. Murahukeho. Muzeeyi ku arikuba yayatsire. Eh, nayakire shi ndyetaara. Orore. Akaba kakashurwa za Mwiroko. Muzeeyi kakaba yayakire. Ninza kubireeta, ninza kubireeta ndekora. Eh, ai nga ai nga. Sokoto. Ijo oreebe. Rugayo. Muzeeyi anamanyisa ki? Eh, muzeeyi ebintu bye bigumire. Waaba otamumanyiriire, hei, noogwa ahaiguru. Ka aine orwanju. Tikugira ngu aine orwanju. Kwonka mani iwe ebimwe noobireeba, iwe oshemereire kuba noobireeba nk'omukazi. Omushaija yandema nyowe Hati yaakurema ki? tindagibaasa. Yaakurema ki? Ah, taata wanyu naagamba kubi. Tikugira ngu naagamba kubi kwonka iwe tokwereeba. Ashi ndi nta? Nyowe buri omwe kamwanshobera, muzeeyi tokwereeba, muzeeyi nogoya oburo, muzeeyi hererere. Kasha hati mbwenu ku araije tokuza kumugoyera buro? Hati noteekateeka ngu soko. Nikyetaagisa ngu arashorwe owaanyu agoye oburo? Mbwenu noteeka iwe tokurya? Amaka ago gandimu. Hati nogira ngu eki yaasigara eki yaasigara naagamba na Sokooto nogira ngu niki? Nga taata eki waakora kimazima. Ekiiha? Sokoto ka Wambingisa omukazi? Tinakubingisa mukazi omukazi wawe namukunda. Irooko oshwere omukazi wawe ohurire? Gyenda oshwerere omu tawuni kwonka kiri izooba kiri omushana otarigambira abantu ku oshwire. Toshwire mukazi. Anye nshwire ki mbwenu? Oshwire etawuni. Eh? Oshwire etawuni. Irooko oshwere etawuni, irooko bakureetere abateeki oburya. Mbwenu hati ku okwenda kurya oburo bakora ki? Nimubugura? Nitubugura omu hoteeri. Nimugura omu hoteeri. Murye. Mbwenu ogwo naamanya kunyiga ebitookye ogwo ninga naaza kubiteekamu orwika bikabe. Irooko mbwenu, irooko oshwere. Naamusiima. Ntarimugarura? Apaana. Kandi oramugarura aha oine eheka? Irooko otarireeta, irooko oshwerere omu tahuni, tindiiza waawe, naiwe otariija owangye, otarigambira nanye tindigambira bantu nti shana kandi mutasiriwaza omwana wangye Kagiiko, ohuriire? Naareeba nako bakatwariire omu kigaari nikagyenda mbwenu takakwegyesa empare aka. Irooko, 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 irooko. Reero nkaaba naanye ngu wankunira nyine omukaamwana ogwo ogwo, tinkubaasa no way. Reka ngume omwangye reka. Yaka. Yaka. Yabire. Ninga murondere omukazi ondiijo. Kajiiko. Kajiiko. Muzeeyi wareeba eki yatukora? Byaba ki? Kwonka sayidi emwe ahikire. Manya muzeeyi. Ogwo omukazi wangye aine amaryo. Nkamugamba nti orimu nooza owa shozaara. Kandi Reeba wajwara. Buriijo mbaire ninkugambira. Yakiraho kumuramutsya eh n'ebiki ebi. Hati noomanya, gambira sho, ogu n'omurembe. Eby'okugira ngu n'okugoya oburo, nitubaasa kupangisa Kwonka manya we can hati- hire some people ab'okubaasa kukora ki? Noreeba Muura, ogu n'omurembe Abakubaasa kugoya katwikirize oburo. Apana katwikirizane niiwe twara kunu n'omurembe. iwe nooshusha Kwonka na sho. waaba nooza owa shozaara, at least teekamu ekitiinisa obe noomanya ngu n'omuntu mukuru. Hagira ebintu ebi waayeresa kugamba. Tukumirwe tuburo otu nitufunura bugoyi otu otukusa otu nitupangisa abokunanga. Mubi kari mubi. Nkamanya hanu ogu n'omurembe niiwe. Nka kwonka warenza. Amazima. Hati nimumanya. Tutahe nza nza kwesa otingire omuka. Nza kwesa otingire omuka. Aku ekikyabiireho. Kwonka ebintu nibakyantenda ngu obireebemu. Ha. Aha. Aha. I'm okay. Nooza omuka? Kwonka oba obukukorera ki? Kandi hati naakora ki? Mbwenu okagyenda owaitu owa shozaara okunami, nahati orimu noozayo owaakuzaara nabwo okunami. Hati obu nkunami. Tokwagira ngu emicwe wade wade. Mbwenu naanyima ngu hati erizooba naajwara gye ngu ninkushemeza ngu n'okushemererwa hati. Mbwenu omu bufuuzi nibyo orikukunda ebyo? Nkakugira nti ogu n'omurembe musya mwana kwonka toku. N'omurembe musya ye? Tinyine buzibu. Hati baby nteeka ebintu omu motoka ontware. Nyowe kukutwara. Nyowe kukutwara. Ahabw'enki tokuntwara? N'oku orikushusha. Ronda ngyende n'oha? Nze kuronda abashaija abandi abu ndagyende nabo. Ekyo ka niwakitandika ota? Kashukuru yoona kugira omutwaro kanga. Ronda nkukorere. Sente ezi nkuhaire zikozese it's okay. Gyenda opangise special ekutware. Ekikuru n'okuba ngu ori omu motoka. Ah, sente tizikumara niiwe. Nyowe ninza kwija bwanyima. Wakyenga? Zaasitama niza kusindikira ezindi ngu tinkagyenda owanyu ngu oryozo. Tukwataganire aha simu. Tukwe? Kare mwana. Kare. Byona ebintu byakuhikire okwe. Banu bakireeta baana munyambe mutashwara ntekyere nk'abantu manya ndi omu bantu 50 boona kiizi nkeeta nayeta nabo wakuriya mwana wangye Mukuru waaza omu saruuni bakakusitayiringa kandi mbwenu obu wakundeetera omutwe ningamba nti mwana we Sandra yaatureetera ebintu birungi ebi. Hariho muramu? Ah, wasiiba ota shi? Eh, ka wakyerwa kukwata esimu mwamuri omu kwehuuba shi? Mazima haza turiyo nitwija. Eh, eh, hanuuya aharuguru turi aharuguru hanuuya aha muhanda henyine. Bareeta ebintu bingi. Yareeta ebintu bingi. Nomanya mbwenu mbe muri aha kama ninza kugamba nawe tikwo mukagira eki mwagambira maama kama nanye. Ogwo ajwire ata shi? Ashi mwami ojwire ota? Anjwire nta shi? Nikwo ojwire kuza owa nyokozaara otyo? Wagira ngu ninza nkahe? Owa nyokozaara shi okabaire nooza nkahe? Ninza owa maazaara. Tinyine kujwara nti. Ojwire ota? Obupare bugufu, enkaito. Ashi mwe mwareeta Na ajwire? muramu wangye wenka yakutusinga okujwara. Kashi Kwonka nkubuuze. nabwo ajwire. Nkubuuze. Mbwenu waraajwire busa. Nkubuuze. Mbwenu hati obu ajwire arimu naaza hi? Nkubuuze. Kanya okuza kunshwariza omu Kanya n'omurembe. Omurembe. Mbwenu iwe tokukima ngu n'omurembe. Omurembe kujwara ota ori omushaija ojwire empare ngufu, ojwire vesiti, reeba enkaito siripa z'omu Kwonka kinaabiro wareeba z'omu ngu toilet. ajwire busha. Nkubuuze madamu. Kuza obu tokajwara ki? Kuza owa tata okajwara ki? Aha. Ku naakugambireho wangira ngu enki? Mbwenu iwe wabijwara kunyihura. Baasi. Eky'okubyara ky'orikusharuura. Okagira ngu n'omurembe, mbwenu naanye ndi omu murembe. So, twikirizingane tugyende owaanyu tubihenderereyo. Aha. Emyenda emirungi ku ogiguzire ekairuho. So what? Iwe ku otagiine, iwe torangire. Kandi bakagurira haihi endoboota yoona. Ahabw'eky'okubona ngu twikirizingane, eki waakozire nikyo naakukora. Eki wankozire nikyo nakukora. Aa kare ekindi twine bwire. Otakaswitiriza niwe eby'akahugye. Mwojo wangye omurungi. Aa tindi murungi ndi mubi. Mwojo warukundira. Hati mwami aganga arekora eky'okuhurira noyenda kyona kwonka ojware. Niho wagirira emicwe hatiya. Niiwe ebyo bireke n'ebi byakare. Nomanya ngu ninye baro ninga tinye? Niiwe bayo. Ori omukazi wangye. Kasha bwekyo orikora ndikugamba ebintu okaguma. Hati nikiriza. Kora ekyokuhurira noyenda kyona. Hati hati mwana Ojware egyo eshatu. eri izooba naba naba omwami. Aha nimba ndiki. Nomanya ngu otwire ori bebi wangye. Ah ah. Bizo kagiiko. Bogyezera okakyede ninza kukweta. Mbaze nsuutinge n'ogwo. Aha eriizooba naba mwami. Otwire ori mwami wangye. Kare ekindi kangambire eshaaha zirimu nizinsiga. Hendera ndeebe eki ndakore. Kandi nakugira ngu okore eky'okuhurira nonda mpa punishment yoona ey'okuhurira nonda mbwenu kwonka tugyende. Waaba nakusaasire njware engoye eziboniire tugyende owaanyu kibooko. Mwami kandi waaza ahari nkoni. Noozirya tokuzirya. Waaza ahari hapana. Kibooko nizirabaho. Obu naabaire ninza owaanyu okara ninkuteera. Kasha ati ebyo n'ebiki ebyo? Noikiriza emboga reka tukuziikiriza. Nyowe mwami tinkubaasa kwikiriza kunteera aha izooba ry'embaga yangye. Mbwenu wanoshoramu ki? Ha, mwami, niikiriza. Waaba noyenda kunteera, onteere twaruga omuka owaitu. Omukoro gwahwa? Aho niikiriza onteere enkoni zoona Hati naabirugamu ka ngyende. Mwami niiwe. Aha niki? Noikiriza embooko? Manya sharamu kimwe. Zaaba zitari mbooko nyowe ngambira ngyende. Mwami n'okunteera embooko zingahi? Otambuuza bingi. Ansa n'emwe. Noikiriza embooko noikiriza embooko ninga tokukiriza mbooko? Nikiriza mwana. Wikiriza embooko? Kwataho. Kandi otanteeza omutwe. Kwata erya siminti kuriya. Mwami orusirika. Reeba oku. Nagira nti oreebe oku. Amaguru gata oku, omutwe guza oku. Tingora onteeze omutwe kandi. Baasi, hati guma ndete omubazi gwawe. Kandi ei naateera okakwataho, tinkugibara. Tukirizingana, ei orakwateho tinkugibara. Tinagibara egyo. Teekaho. Teekaho. Aha, niki? Tokabiire ka. Ebi ebintu ebi twatandika by'okubiika nitubiikira Easter. Sente mwazishoroza nazireeba by the way kangye niiwe wanoburaho emitwaro ebiri kwonka nagikuteeraho niinyenda ngu ogimpe. Kasha wanki wambuzabuza zimpereho kare wangira ngu nkuteere kare no problem kwonka niinyenda ngu twebuuze byona ebi twakora nimubimanya. Oku twashoroize esente zaitu. By the way, ekyanyigize na Jackie Kaziita, nkakuteera ruri orwamukaaga naakugira ngu t'ekibiina n'orw'okubanza. Waaguma nombuzabuza. Onyetegyereza? Actually nyowe mbaire naakusharize. Ahabw'enshonga zaawe. Otwire notubuzabuza. Otwire notubuzabuza. Okuzimu yaho oza bataka mbanze nayetooro gubaire guri omwetooro. Zibaire ez'orutaro. Nyowe niinyenda ngu twaba twagira ngu n'ekibiina kibe ekibiina tube serious borekire kuheereza omukoro. Manya ekibiina kigira esaaha. Yes. Eh? Nyowe ku ndikugira ngu Kemi nayetoorora Ozimpaire kwonka nazo niziruga ahari basha. Nangwa ogwo omukazi niwe abandize kuteera. Now, eki ndikwenda ngu mbagambire nyowe nka chairman wanyu, mukandonda, timwaraniija n'enkoni. Nyowe tindikwenda ngu tuze kwihuza omuntu abe naatubuzabuza. Mwanyetegyereza ab'eishe-emwe? Nyowe tindikwenda ngu esente ezi zibe ez'omunigano. Ahaisita tuze kuba nitugabana ngu manya ngu nanka taratiire ngu n'okumugaruriza. Iwe waareeba ngu ekibiina kyakurema tihariho kukugaruriza. Nyowe wareba. Reero nanye owateire gye esente zangye timukampeereza esente zangye. Waaba noomanya ngu nikikurema rekyeraho eriizooba. Nyowe ezangye ninzenda ahabw'okuba niinye naabatanzire ngire n'okushashura niinyetaaga n'ekirabo. Manya eki ndikukugambira hatiiya, niinyenda ngu ezi waatayo zikureetere kuguma nooreeta ezindi. Wanyetegyereza? Waahurira madamu? Manya madamu reka kugira oti mm, koko oremwa ekibiina orugamu Norugamu. tokusaba sente ez'okuba Eh, wagiire. yes, yes. Nikyo eki orikugamba. Koko oza omu kibiina kyakuremwa Eh. orugamu. Hariho abo Sekuru abatakushashura tarabisha omu bwire ebyo tibakubayihamu Manya okutashashurira mu bwire kwonka yagumamu. Iwe kuba warugamu noba warugamu. Ombore nogamba onyihe omu kanwa kawe wahurira bakugira ngu tinzishashwire. Kwonka ekibiina ka kyayenda kuba eky'empaka. Aine empaka n'obu. Nyowe tindikwenda abantu b'emicwe mibi omu kibiina eki. Tindikubyenda Hati ebyo. nyowe orikushashura gye niinye naagira empaka kandi. Wagira ngu ku waruga omu Ogwo bakugaruriza. ka naakutanga kuteera ekibiina. Sente ezi tutuure nitushorooza erizooba nitwenda ngu zoona turende tureetere azibiike. Ekyo nikyo naabeetera ky'amaani. Wanyetegyereza? Nanye nataahamu chairman, nanye nataahamu. Otusaasire okukyerererwa. Kare. Ah, kandi nikireka mu kibiina By the way, nyowe ky'ekibiina mbwenu ekyo ekibiina nimbaasa n'okwemera nta abachairman. Yebuuze hanu katugeze. Nomanya okukyerererwa noteekaho omutango. Omutango gwanyu. Leeta omutango gwawe gutariho orugyero. Omutango guru. Kwonka munsaasire. Leeta omutango reka kutumanyira leeta omutango. Kwonka shi bwe naanye n'obu ndaabe ndi sekurutare ka ngire eki naagambaho. Hati muzeeyi Rwankunyonyi iwe nooyenda kuguma okyererwe ngu niho okuha omutango okyererwe ngu niho okuha omutango. Hariho fayini okukyererwa naatanga okukyererwa mbwenu ku nakyerererwa nintanga. Reeteraho maki. Banza oreete. Muzihandiika muza kuzigiita ahari ziriya kandi hati reeteraho. Imwe muzihandiike muza kuzigiita ahari N'okuzigira ziriya. taziine. Nazo taziine. Ziriho kwonka nituziteeka hariya esaaha yoona. Oziine? Taziine nizibirwa ki? Ihi mwasyahi mwabaga zingahi? Nituza kurya zingahi? Kiro 20 z'omuceeri buri muntu Rwankunyonyi oruga omu kahugye shita amaazi. Abantu bakuru oguma obashutamise gye. Shoga chairman. Mani mukuru kwonka takusinga chairman obushoborozi. Anyway, ndekure ekibiina kyanyu mukyetegyekyere. Kare munsasire Nimuze omu bintu by'akahugye tusibe omu rukiiko abantu twije akari tukariire. Niinyenda omanye ngu ekibiina okukuronda ngu obe chairman tikikumanyisa ngu tukutwaremu nk'akabaka. Mbireke murondo ondiijo. Manya nka ntarikugenda. Mureke murondo ondiijo. Hati niinyenda okimanye ngu ntuure nimbwenda burekure mbuzeho. Haza kemugumire noobuzabuza ekibiina. Orikugamba ngu naabuzabuza ekibiina. Ekikuru mutiise Easter yaahika mutiise turonde esente. Agumizemu n'ekibiina. Agumizemu n'orukiiko. Niiwe chairman. Kemi hunama chairman. Atwire nabwenda butware. Hati wewe niwe chairman, mugire ngu ego chairman. Ego chairman. Hati nimba ndi chairperson. Ori chairperson ori chairman. Weza weza omuhandiiki waitu twasihaho zingahi? Niwe orukiiko ndugumizemu. Warekura Yarekwire takarekwire. Hati iwe tokumanya amateeka g'ekibiina bitu chairman chairman reka oramare kufa obone kuzaho yatakafire tokwabasa kuzaho. Reka ngambe. Nyowe na nabagambire ngu ebintu by'akahugye kabya. Nyowe na nabagambire ngu ebintu by'akahugye kabya. Yabwetaho. Agumizemu akakora. Kasinguri wari kureta by'akahugye. Ogu niwe arikubireta. Tukakubuze chairman kutokwira obwa chairman wama ngu waba president. No, Nyowe mwana chairman mutere. kangambire No. esente zikuhereza ni sente ziitu. Mwana mutere obusya onsinge. Mbwenu tora Teera akaruru obusa. Torakiibire nogira tindabimanya. Teera akaruru obusa. Birekye birekye beitu ekibiina tikiine amateeka iwe ogumizemu egyenderwaho ero kandi oraze kugamba hati nyowe fine tokukimanya obu oku twakuhindura. Eyawe ka yakurema. Beitu omubiiki iwe ku otaine eky'okugamba. Atagaruka kugira owagamba chairman atamwihe rusa. Chairman tugyende omu maisho. Twikiriza sebo gamba kati. Bashame oba nyowe nkakora mushango ki kuza omu kibiina eki kuba chairman? Hati ogu ngu nayenda kuza aha kibiina ngu manya kuzaho nk'ebi Rwankunyonyi arikugamba manya nanyeta katiikiro oba ndi ow'ekihome tinkumanya. Anyway nyowe okundonda mukaba mutakozire omushango abantu murikunyehindurira hati orukiiko rukabire rwahisa shaaha zingahi? Kandi katukiza ngu tugyende omu maisho. Babateera fayini beitu atureekarakasa. Obwo twarugayo twarugayo kare obu. Rwankuyoyo kayagira ngu yareeta Konka tokubuza muno orukiiko ahi rwarwahika. Ninye ndikwakiira ezi abakyererezi. Konka aine Aiwe niwe yihayo engaro. Niwe ori chairman nogamba noshoza. Hati eki turakore turonde turejara. Turonde turejara. Kandi nabwo omuntu kugira ngu agume omu mutima guri aho ninkwesimbaho mawe okanyibira akaruru nkakwiba iwe nkakwiba tindakusingira omushana gurikukora. Ebyo twagira ngu tubire. Gukaba gutarikura nikumusinga. Chairman tuteera fayini niiwe wagamba bingi. Turonde turejara. Turejara ngu. Tukweronda. Omuntu owine akyerererwe. Rurimi turejara ndu. Nikironda turejara ndu. Turejara nduho. Ruri. Manya akangambire ose. Turejara nikimanyisa omubiiki. Nimbiika. Ntakumanya kubika nizimuha. Ezawe nzikurema ibiika n'okubika ezindi. Nimbiika ez'ekibiina. Neza fayini zaziremere. Mati yazireta. Manya ati muronde no. Ebyo byona nimanya ngu nobihandiika. Harimu akakugya akintakuhandiika k'ogume nogamba. Hati mbwenu togana n'omuntu nokihandiika ota nogamba nohandiika. Nohandiika nka kompyuta. Nohandiika Chairman reka twemereze emikono reero tureete amaziina. Nasharamu. Tureete amaziina. Waaza kugamba oteereze omukono ahansi. Chairman yatukwatira enkoni nomureba. Konka obwo obutegyeki bw'enkoni nabwo tibwabaho. Anyway, obwa chairman nabure mubyekorere nyowe kugamba. Naruga omu kibiina naruga omu kibiina ekibiina nakireka. Chairman, Naruga omu kibiina nagira. Garuka turebe chairman. Banza ogaruke. Oraze kugamba nohanuka omuntu kandi aho noda kumuteeka ahansi. Twikirize. Wa wabureka mana hazaho ndiijo. Nabureka. Hati nyowe hati na. Entebe ya chairman tekugumiraho. No, entebe ya chairman tekugumiraho. Tekugumiraho. Weza sitama. Entebe ya chairman tekugumiraho. Kuya yagyenda yagyenda. Amushogire ngu ndi omukazi mbwenu akaza Hati eki turakore hati sekurutari nakugyendera aha byangye. Chairman Hati ninye chairman. Kandi entebe tesigariraho. Ati mureke obu yagyenzire kikise. Noza kugyendera aha byangye ebiragiro. Ruga omu ntebe yangye. Nahika nateekateeka. Haine eki naateekateeka. Haine eki naateekateeka ndugiire omu ntebe nkigamba. Nyowe nagira aba chairman tinkurugaho. Nyowe wayetwara tutakubingire. Entebe ya chairman. Tinkurugaho. Tekusigarira. Wakwimuka haza mwobizo n'obuyiza n'okimuka. Rugaho omu ntebe ya chairman naho kwakoriya. Rugaho. Chairman kwakwiza rugamu. Manya yatagyenda. Nimukunda kuhungurira abantu bakye. Garuka ositamire. Ogu n'omurundi wagizira ningisitamira mu kimu. Turuho. Sitamire mu kimu. Orarebire purezidenti nazireka nibagitahamu. Gumizemu. Haza nyowe ebi bibiina ebi nimwenda kundeetera omutima mubi. Nambwenu hatiiya ahabw'okugira ngu naagaruka, naagaruka kugira ngu naayebuuza kugira ngu ekibiina eki naatandikire kitagwa, kitagwera kimwe ahansi. Kwonka nyowe ninza kubireka. Yaaba akaba akazi arikuza kwanga natukurumba entabibire buro bwangye ati kambanze nasharuura. Ehe, manya iwe Kemi, nimanya ngu nongwanisa, nambwenu nimanya ngu hati waanoona ngu ozeho. Kandi kahangye. Kare tugambire watureka. Hati eki turakore turonde turejara basharume twakyererwa turonde turejara twamara kuronda turejara tumanye ngu ogwe nawe yaaza kubiika esente ezi twareeta reero ebindi twesotinge bwanyima nyowe Nowe niyeronda. Munyagira ki munyikyerere ninga mwamutakwenda kukyerera mugambe tindi member. Nduhu. Aine right question. Nduhu. Ab'emikono beereze. Twayereza Chairman Tubareka mwe bubiri bushatu buna. Nituza kureeta amazima. Aha nitureeta amazima. Kandi ngira ngu bandu. Muriyo nimureeta amazima. Aha, kangye reeta Iwe izina. nareeta rwangu niyo nimusemba. Seconded. Nimusekendinga. Nimusekendinga. Aha, wanoleto. Nyowe nindota omwana musokoto. Niwe noleto. Haza na nyindeta rwankunyonyo nimwesiga na sente Aha, zange. seconded. Seconded. Nyowe naleeta Sokoto. Sokoto. Noleto. Bwana chairman nanye nindeta Sokoto. Kale. Reka Reka tutere obururu. Ba Rwankunyonyo. Sokoto manyateka esente muberekere twegambeho. No, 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 no. Omwana. Lindaho. Esente muzibishe omuntu mukuru arikwetegereza. Abantu bakambeho. Kale, mumureka, mumureka yegambe. Mumureka yegambe. Abantu bakambeho. I seconded. Mumureka yegambe. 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 Reka turugeho batuganyowe ekyokubaza kya byona nimundeba n'emyaka yange kuzira ebyokubika nimyetegereza kye ntwire nimbika byona byona tire kintakubika eseferiya ebikopo ebijiiko ebihumba byona nimbibika n'empiha nizibi konka tikubakwata empiha zitu mukazibisya koko omwana Kiriya kibira kita kyagwire niyo nobibika. nakiriya kyagwire abaana Tori kumwongereraho. tukaterwa Ese kamacura ngo kibiina kyagwire. Kale. Iwe wawushisha obu. Yamara Sokoto yimuka yegambe. Ah, nyowe nisalamu nisalamu mu nsembe mu mpereza bwatuza rabwensonga. Ah, aina be nisomera, nabe nimbikira isomero. Kandi omwegi ndikubikira n'abatica n'abateki bona. Ekibiina tuba ture ekibiina ekibiina ky'isomero ekyo kikaba successful natukungire kurugayo nasigaho ndizo omuntu. Kandi byona nawe ugambira ngo mushashomere. So, Imwe oyikirize wanyu kugira ngu twenda kushoma ninga nitwenda kubika twenda kubika Icyamani hunama. abashomere nibagamba bahindure ebigambo. N'okubarugeho tubagambe. Yes. No. Bagambeho baruho. Let them be Nakubabeherera. Wanogamba ki? Chairman, ona nangwa ona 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 nangwa ogu mushaija n'eribondo ryokureba nogira ngu nabika sente zitu Nakuzimarira omu ibondo. Mbwenu omworo niwe arazibike akazimarira omu bizibu bye. yagira ngu ekyagwire hakabaho ebizibu Omugiga yabibika byabura nitugire kyeki twaguze. Rwankunyonyo tuguze ki? Tuguze enkaito ye. Ekiyente. Aine obumwe. Ogwo muzeeyi n'okwebwa nayebwa. Takubasa kutubikira esente nituza kumwebwa. Emitwaro 75 wagigabira abantu bashatu nibatwara zingahe zingahe? Nonda kuteko Nibatwara zingahe? Nakuberekera mureke kutwara ebigambo mureke kutwara ebintu Nibatwara zingahe? nge nabageraho numurondo muri we sente ninga numurondo mubiki we sente. Yes. No nakubuza ngo emitwaro 75 wagigabira abantu bashatu nibatwara zingahe? Nazimanya. Ishatu nanabara. Ni zingahe? Emitwaro 75 wagigabira abantu bashatu. Emitwaro 75 wazigabira abantu bashatu. 75. Turi mukubara ninga turi mukubika. Na ati Sokoto imuko tugambira emitwaro 75 wagigabira abantu bashatu notunga zingahe? Nibo nafuna 25. Hari uri kushakana? 25. Hari uri kushakana? Emirundi Wagigabira abantu bashatu. Rero umwe natwara zinga. 25. Nyine sumu yanje. Zafa. Izo zafa ezo. Izo zafa. Umushaka arasomera. 5 6 8 9 10. Ugambira nani? Icumi waza ngahe? Nisha. Nizo. Ngo nizo. Mbwenu wine utabarisa Ingunizo. computer ninga laptop ninga calculator. Yakubika. So nyowe naningira ngu nabwo mwamutamarwa tugaruzemu n'emikono. Turaba rukushagikoha Sokoto ninga Rwankunyonyo. Chakarurungi. Yes, chakaruka ki? Kale aba Rwankunyonyo muhereze emikono. Iyo tokuhanaka. Iwe iwe tokweterera akaruru. Abakitakuterera. Kale tera niwe tera. Nange ninyeterera. Muhanike mikono mwena no muhanike muhanike. Muhanike muhanike. Muhanike muhanike muhanike. Nabigambire bari. Narimwe kubara. Twaba bangahe? Babiri. Kama waisomwe. Niwe wa kabiri. Nyowe niwe wa kangahe? Nyowe kanyana nabwo mushaka kubara wakira. Uine kamwe. Ntabwo mara kubara. Kamwe kasi nyowe utinde babiri. Kandi bubi. Kasi Ni bubi. bashatu. Kasi bana. Kasi Kitamise ekanzu. So aba Sokoto ningira nyowe tikutera akaru. Chairman tokutera. Kare ningira ningimwe mwakireba. So nyowe naningira koko members barabamu Sokoto niwe yagira ki? Niwe yazirya. Niwe ya. Yazirya takazitunga. Empiha tokuzibisa omushaija nk'ogu hapana no way no no hakiri tukansoringemu turonde obusyo ekibiina Niwana kuzirya. Sky TV, eiraka ry'abantu. Kitozi Highway Point Bar and Restaurant baakureetera abeshongozi nyamwingi, obwo omuri abo nituza kuba nitu.